Чӑваш Ен тӗп хулинчи пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ «Сӑр» ятлӑ ҫӗнӗ ҫӑкӑр кӑларма тӗллев лартнӑ. Кашни ҫӑкӑра сутнӑ укҫан пӗр пайне Куславккари астӑвӑм палӑкне ҫӗклеме ярасшӑн. Ҫӗнӗ ҫимӗҫе ҫитес уйӑхра тутанса пӑхма май пулӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫулӗсенче ҫӑкӑр темрен те хаклӑ пулнӑ. Вӑл тӑшманпа кӗрешме те, тылра ҫӗнтерӗве ҫывхартма та пулӑшнӑ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗкленӗ вӑхӑтра ҫӑкӑр кун каҫа шӑнса хытнӑ пулсан та унран тутли нимӗн те пулман. Сыхлӑх чиккисене чавнӑ паттӑрсене халалласа Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр заводӗнче ҫӗнӗ ҫӑкӑр кӑлараҫҫӗ. Сурский ҫӑкӑра авалхи рецептпа пирӗн асанне кукамайсем пӗҫернӗ пек ҫӗпресӗр пӗҫерме шутларӑмӑр. Унта чӗрӗ кӑвас чусти тӗп рольте. Шӑпах вӑл ыраш ҫӑкӑрне тутлӑ тӑвать. Сурский ҫӑкӑрне ӗлӗкхи фронт ҫӑкӑрӗ пек кирпӗч формипе кӑларма палӑртнӑ. Сурский ҫӑкӑрне пӗҫерни тылри паттӑрсене сума суни, вӗсене яланах асра тытни. Выҫҫине пӑхмасӑр шартлама сивӗре чӑваш халӑхӗ хӳтлӗх чиккисем чавнӑ. Эпир Сурский ҫӑкӑрне пӗҫерсе вӗсене тав тӑватпӑр. Ҫӗнӗ ҫӑкӑра ыраш тата тулӑ ҫӑнӑхӗнчен пӗҫерӗҫ. Вӗсем 600 тата 300 грамм йывӑрӑш пулӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫӗнӗ ҫӑкӑра ҫӗртме уйӑхӗнче туянма пултарӗҫ. Сурский ҫӑкӑр сутса кашни буханкинчен укҫан пӗр пайне Куславккари мемориал тунӑ ҫӗре куҫарса парасшӑн. Ку пирӗнтен пӗчӗк пулӑшу пуласса шанатпӑр. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Отяков.